inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, hintay amin idiri. Tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuyal dawan napini. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay ken kuana. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit ken. Kakabsat iti daytoy maikatlo a Domingo ti panagungar. Ti Diyos awawisen na kuma, tinabara a puso tayo, nga agserbi, agtalek, ken mangited ken kuana ti amin tayo. Pabaraan tayo nga rod ti relasyon tayo, tilangan-langan tayo iti Diyos, tapno makapudno tayo akas Kristiyano. Pagbabawyan tayo nga rod dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Hiraman tayo pa nga ikararagan, dagiti kakabsat tayo. Di pagyaman da Mr. and Mrs. Oscar, ken Antonia Dakiwag, ken ti pamilyana, ni Marisa Balisi, ti Pinky Jane Bartolome Biag, ni Elvira Valderas, ti special intention ni Margarita Rial, Sekretaryo, Laureano Gadong, Edralin Lamorosa, ni Lian Carlo Lucendo, ti panag-board exam na, kastamot ti panay karkararag ti kararwan ni Ernesto Silapan. Itinapakumbabaan na kem ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay. Iso nga agpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika. Apo mga
sika. Apo mga sika. Apo mga sika. Mga sika. Pena po mga sika. Gloria iti Dios, iti kangatuan, et dito'y dagakapya, kadagiti tatawan ay imbag ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka, ikanog daka, pagrukbaban naka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, kapuiti na indaklan, nadayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios na ilangitan ngari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiya Jesu Kristo, buktong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangika, adagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Sika manghikat, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy arararami. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Ipaay mo kad Apo ta agragsak kami, gapo ti pan nakapabaro dagiti kararwami.
Ket da kami amang ipaspasindayaw, ti pannakaibilang mi nga anak mo. Patalgidam ka di tinagloryaan to apanagungar mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti aramid dagiti apostoles. Ididimteng ti aldaw ti Pentecostes, ti makder ni Pedro ken dagiti 10 ket maysa nga apostoles. Kinuna ni Pedro iti napigsati mek kadagiti tattao. Padak a Hudyo ken da kayo amin nga agnaed iti Jerusalem. Palubusan dak amang ilawlawag iti kaipapanan daytoy. Kakabsat nga Israelita, denggen nyo dagiti inak ibalikas. Na Diyos sana panggep tinakaibaunan ni Jesus at taga Nazaret. Napaneknekan kadagiti milagro, datdatlag ken pagilasinan nga inaramid ti Diyos, babaen ken kuana. Ammuyo daytoy, tanaaramid da iti imatang yo. Iti bagayatan ken panakaammo ti Diyos, inked na amayawat ni Jesus kada kayo. Pinapatayo babaen ti pamalubos yo nga ilansa dagiti managbasol iti krus. Ngem pinagungar ti Dios agsipod tawinayawayaan na kadagiti ut-ut ni patay. Saan ngamin ang mabalin nga iturayan ni patay? Takinuna ni David may papan ken kuana. Kan kanayo na makitak ti Apo iti sangwana. At da iti makanawan ko tapno awan makagaraw kanya. Gapu iti kasta, naragsak to'y pusok, ken napnuan iti rag-o to'y rikdila. Ket nupay may saakla tao, mangnamnamaak as itatalged. Agsipod, tadi munto baybayan to'y kararuak iti lubong dagiti natay. Di munto ipalubos nga agrupsa to'y natulnog nga adipen mo. Impakaamom kanyak ti dalan nga agturong iti biyag. Iti kaaddam, malapunosak iti ragsak. Ti sao ti Apo. Angyaman tayo Diyos. Apo, isurum kanyak ti dalan nga agturong iti biyag. Ako'y surong kanyak, tidalan nga agturong itibiyag. Sa lakniban na ko Diyos, tasika ti pagkamanga. Kuna iti Apo, sika ti Apo, sikalaeng o Apo ti adda kanya. Ket ited mo amin akasapulak, adda ti biyag ko kadagita imam. Ako'y surong kanyak, tidalan nga agturong itibiyag. Daydayawek ti Apo taad idaldalan na. Uray iti rabii, patigmaanan na kiti konsensya. Kanayon as silalagipak iti Apo, asideg kanyak ket awan ti pakaan-anwak. Ako'y surong kanyak, tidalan nga agturong itibiyag. Iti kasta, napnuak iti rag-u ken ragsak. Ket kanayon at natalged ti riknak. Gaputa di mo itulok amapanak, itulubong dagiti natay. Di mo met ipalubos nga agrupsa tinatulnog nga adipen mo. Ako'y surong kanyak, tidalan nga agturong itibiyag. Isurum kanyak ti dalan nga agturong iti biyag. Iti kaaddam kanyak, unwen nak iti ragsak. Ket itulong mo mangted iti agnanayon aragmo. Ako'y surong kanyak, tidalan nga agturong itibiyag. Ti maibasa na adaw iti muna asurat ni San Pedro. Awan papaboran ti Dios, ukumen na apada-pada dagiti tattao, kasmayan nurot iti aramid da. No awagan yu nga Ama, masapul nga rod nga agboteng kayo ken kuana, bayat ti panagbiag yu dito'y daga. Kaamuyo no anya tinaibayad tapno mawayawayaan kayo, iti awan serserbi na apanagbiag, at tinawid yu kadagiti ammayo. Saan kayo anagatang iti pirak ken balitok, amapukaw ti pategna. Nawayawayaan kayo ket di babaen ti napategadara ni Kristo, akas iti dara ti maysa a kordero nga awan mulit ken tulaw na. Isu ti tinudingan ti Dios sakbay ti pannakay parswa ti lubong. Ket na iparangarang kadagitoy maudi nga aldaw gapu kada kayo. Babaen ken kuana,
Mamati kayo iti Diyos na magungar ken kuana ken nang ted iti dayag na. Iti kasta iti pamati ken namnamayo addada iti Diyos. Ti sao ti Apo. Diyaman tayo di Diyos. Agsao ka, o Apo, dumdumgeg tuyadipen mo, adaken ka, dagiti sao amaka, itetiyang nanayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka, dagiti sao amaka, itetiyang nanayon na biyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria timipay ken ka, o Apo. Magmagna ti dua nga adalan amapan iti maysa nga ili a managan Imaus. Nasurok asa nga pulo ket maysa a kilometro ti kaadayuna iti Jerusalem. Sarsaritaen da dagiti amin a napasamak. Kabayatan ti panagsarsarita da, immasideg ni Jesus ket nakikuyog kadakwada. Nakita da ngem kasla nakullaapan dagiti matada ket di da nailasin. Anya ti pagsarsaritaan nyo bayat ti pannagnayo kinuna ni Jesus. Nagsardeng da asililiday. Sikalaeng ti sangsangaili iti Jerusalem adi makaammo kadagiti napaspasamak ijay. Kadagiti napalabas nga aldaw, kinuna ti maysa a managan Cleopas. Anya ti napaspasamak sinaludsod ni Jesus. Dagiti naaramid ken Jesus at taga Nazaret insong batda. Maysa a propeta nga imbilang ti Dios ken amin a tao nga addapan nakabalin na nga agsao ken agaramid. Inyawat dagiti pangulwen a papadi ken agtuturay tayo tapno maikeddeng amatay ket nailansa iti krus. Ninamnamami nga ison ti mangisalakan iti Israel. Wen saan la adayta, maikatlo nga aldaw itan manipod pan nakapasamak dagitoy. May sapay pinagsidsid daaw da kami ti sumagmamano kadagiti babbai akadwami. Sinapsapa da itinapan iti tanem, ngem di da kano nasarakan ti bangkay na. Nagsublida anang ipadamag, anagparangpay kadakwada dagiti angheles anagkuna asibibiyag kano ni Jesus. Napanti sumagmamano kadagiti kakadwami ijay tanem, ket napaniknikanda apudno amin a kinuna dagiti babbai, no pay di da nakita ni Jesus. Nagnengneng kayon kinuna ni Jesus kadakwada, nagrigat kayo ket din amamati kadagiti sinao dagiti propeta. Saan aya amasapol asagabaen ti Kristo dagitoy sakbay asumrek iti gloryana? Ket impalawag na kadakwada dagiti bambanag maipapan ken kuana kas masarakan kadagiti amin asursurat manipod ken ni Moises ken dagiti amin a propeta. Idi makaasidegdan iti ili a pagturonganda impadlaw ni Jesus akas la adayopay ti papananna. Ngem inggawid da makidaguskan kada kami kinunada, tasubip ngeten. Iti kasta nakidagos kadakwada, idi addadan iti panganan, innala ni Jesus ti tinapay, binendisyonan na ket pinispisi na sana inted kadakwada. Naluktan ti panagkita da, ket nailasin dan nga iso ni Jesus, ngem nagpukaw iti imatang da. Kinunada iti maysa ken maysa, isumet lagayam akas labumarbara tiriknata itay makisasa o kadata iti dalan, kabayatan ti panangipalpalawag na kadagiti sursurat. Nagrubbat da adagos ket nagsublida ijay Jerusalem. Nasarakan da dagiti sangapulo ket maysa nga adalan a naguornong ijay, agraman dagiti dadduma a kakadwada.
Pudno anagungar ti Apo, kinunada. Nagparangkin Simon, impadamag met dagiti dua tinaaramid, idi addada iti dalan, ken ti pannakailasin da iti Apo, idi pinispisi na ti tinapay. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka o Kristo. Good morning. Medyo ikapkapsot tayo basit ka na pigsa ka no, good morning. Good morning. Diya ka mo no, malagip yung naibagak idi nga sala simmangpet ti kuryente, electricity, idi gridwanak. Nabun sa 1981, 1986. Basta sala imay ti electricity di ayan mi. Kaya idi nakigtot kami nga mangkita na i-install da amin ang dagita poste kadalin yan, in-installan dati balbalay. Padas-padasin mi mat aji switch na ning aggangat. Switch na aggangat. Kitatan, iti sumipnget, padasin mi agangtan, ni inang ko isumati kalaingan nga ag-budget itintero nga lubungon Kapay iswitch min tarabiin, haan, kunana. Apaya, ibusan tayo pa'y data buruong de tagas sa tayo agsilaw. Diyos ko, may sa purpay de buruong mi, di ba? Naglalawag amin nga kaarubang kada kami kinakaburuong kampay lang ta ibusan mi kanupay, de gas, sakam to kano agusarte kuryente. So nga iso ti kalalaingan nga ag-budget, aging katatawang mo ilat ta i-budget na. Kada nga di kami, idiubing kami ti silaw mi buruong, yun o buruong, yakamon, torch, or lamp, yakamon, basta lamp. Kaadda di jay, na minsan di jay buruong, yakamumot no niya ti sirib nga ubing, padasin mi amin, di jay apoy na, data ko maapoy dataw no di jay. Ipalabas mo jay tambudong, basta ko man Oh, gana. Oh, ganlang jay. Diya ka mo, hanyo napadpadasan, ta-rich kids kay nga rod. Jay silaw na ka, ipalabas mo kas no, kas ano ka pudot. Asas jay. Kitain nyo mat Kita dati ading ko mga inood dyan, timulad, apan na may into daw, ay, sa nagnguraab, inyang minti isursurom aya kung nani inang ti isursurok kas ano nga sumungbat ka pa ilaan dahil di inang ko talaga nga lawyer pa hanlang man nag-budget lawyer pa no dahil agsangit ka dahil bautan na ka kumata agsangit ka inya pala isang bata you have the right to remain silent anything you say will and can use against you in court law kita niya abogado polis pa yan isang ano agungutin ka awan ti karbangam nga agsaon talaga nga agdal na ka. Kati mo isursuro ka kasjay. Kapay mo ni ading ko apan na intuno tatammo doon na. Kasi di isa nagsangit basol ko kano. Nga kasi insurok. Ay awang mahamo mo may explain siyempre. Inang ko nga rin siyempre natunon at tatammo doon na. Diyak mo nagbalinan natatan. Kaya jay napudot. Awan ti pudot ti bara. Mari na niya. Agkakaawatan tayo haan. No, isugarod nga addanisnis. Yaka mo, ti inya ti English tinisnis. Nesnes. Oh. Anda, isugarod nga addanisnis. Tano na pudot di paglutwam. Hanga kabailan di jay ima. Di jay ti feeling. Touch di jay niya. Senses tayo, di mat? Seeing, taste, smell, touch. Di jay bahara. Nabara. Ano nga klase ti bara? Sa balimot di jay bara ti kaunggan. Tata nagsalimuot, ikarkararag tayo, di mo laka agtudon. Di nagdagaang, dahil sabsabali ti dagaang na. Dakam nga taga-kumbento no napudot ng kunate, intay agkakape. Mayamot na talaga nga, abakan nan di jay, nabara na dagaang. Naduma-duma klase ti pudot, nabara. Nakapudpudot, direct sunlight, napudot di jay panawon na, napudot di landok, wano di naglutwam. Sa balimot di pudot na daytay, na kakin nila kay mo, no bakit mong agkadakay ti sardam, ingkat di nagbara. Sa balimot ti bara na yagin inayat niya, daytay agin nasidag kayo ko, uy, kalo, wow, dumardarang di jiri ka talaga nga,
Alam ko madya boyfriend nga agkamotor, oy talaga mo tanga dito iprino-prinom tapno. Kadi mo daya agkamotor ko madya boyfriend ka iprinom tapno kumidag. Oh, ayay. Ngam no bakit mo kagurguran paspasam tapno manag. Tapno umadayo nga rod daya ko na. Ngam no dito siyempre boyfriend mo ako nakarakap pakas na nagmay di baran mo kataan na sa iprino-prino. Ngam no bakit mo paspasam ikidlo-kidlom pa ta barbaring manag. Kaya bara di dyan, sa bali nga bara. Kada gito yung maadalan na naalayo di sequence na dito ebanghelyo niya. Dua nga apostol, ay dua nga adalan, mapanda di Imaos, 11 kilometers. Sanga pulo kat may sanga kilometro, magmagnada, napan ni Apo Isos, hey, inya ti imarmarites yung adwa, kunana. Ni, si kamang pala ti agin didiam mo, ni Jesus in lansada iti cross, inyawat dagadi Hudyo, ti ammo may ison ti aray, nataymot. Kunada ka. Kapay niya kami tinapaspasamak, hindi ko in-explain nan. Na niya tinapasamak kan, idi pinispisi na ti tinapayan, ni kasla da nangaramid day ta idi ako nadan. Kasla, sino day jayan nangaramid, ay isuna, ti apo day tanay, kunana di kadwanan, pap, nagawanan ije panag. Kita da. Sada kinuna, dagiti tunggal may samot nga ulaw, isuman lang nga bumarbara ti rinata. Si kaman ti magnamot ti 11 kilometers na di ka bumara ti uray lang nga mata. Rinam. Ngam sa bali abara di jay ibagbagada. Di kaadda ni Apo Isus kadako ada kasla dumardarang di jay rinada kasla sa bali. Di jay rinada. Iso ti kunada, idinarinadan nga ni Apo Isusan nga nagungar, di kadwadan, isunat, iso ti Apo, kinidag na di maysa, iso ti Apo dayta. Nagpukawan. Dahil ti istorya dahi ti ebanghelyo tayo, adda di bara ti kaunggan. Kanukit kitaan tayo ti bara kin lamiis. Anya dagiti rason, anya dagiti nabara. Kasla ko we talk about relationship. Kitaan nyo. Di mo di ko na akong boyfriend, ure agab abay dalaeng, di jay lari series, di man day series la di imam ka, di iman ka, kasla, sabali di kuryente na, adda bara nga limabas. Kasi di mat, kaasawa, di ko nada, kabarbaraan na. Kaslamag kanyami, kaur-orden na ako nana, amoy anghel day ta, wow, nagsanto, kabarbaraan na di kinapadim, itinagan ti ama, kinti anak, ti apo. Kasi siyempre, kaur-orden, kabarbaraan, di pa nakaorden mo. Kasi mo di agasawa, nagmayat, kabarbaraan na, nag-sweet da. Intonokuan, kunada ka, lumamlami isun apaw. Nay, apaya nga lumamlami is. Anya ti rason alumamiis DJ bara DJ ayan ayat di agasawa oremot aji padi DJ kasanto na idi ka orden ka barbaraan nang orji kinapadi na idi limamiisin di kinapadi na kauyo nga kasi ba di agasawa idi kon lumamiisin DJ na apa yang lumamiis? Kena kabarbara mo, hindi ka asawa da. Kasla siya may isang barangay nga nagmisaak. Apo taltaludan sa. Ni apa yang nadakda kayo? Talula ba nagdayta? Pimusay ti kadwan na kada kayon. Nga mo makimisan. Naumuma kay timisan. Wano, may salagayan ti ba nagdayta. Nauma kay kanyakon. Hangkay madanagan mga pumalis akton. Kunak ko, agin ko kunakay mo, kung kunakay dangakan kansyawan. Kasi lang, nabara di umuna nga relasyon, apa nga lumamiis. Kasi di dya kumagasawa. Kabarbaraan na. Dadta ti ayat, dadta ti respeto, dadta ti panangipatag, panang salwad, pananganad. Nya? Lumamiis, no maikat na gitoy. Mangrugikan nga agdaut, mangrugikan nga maumumat, di ekspektarim nga asawam ka, so manaumagayam, di ekspektarim nga asawam ka, nay, di pa'y mamunmunawan magayam.
Di ekspektaram nga asawam ka, ala, hama nga iso, mangrugin alumamiis. Di sayom oray ti pamati tayo. Lumayat kumamo to, kasangsangpot niya po padi ko, nag-aktibo kami, ala, data kami napaw, itod may aming or, diwang gani, naging inot mga lumamlamis, bumasbasit dan, apaya, awanan di patag, awanan di respeto, adun ti pakaupayan, nakitam di kadwam ijay organization nyo ka, kaslalakal kalaingan, kaslala iso na amin ti ostaw, adan tumot umay makimiting ka, awam pa'y nasaya at nga makita na, puros kuriher kumun kontra ngam awam mo obraan na. Adda mo kunwari gagat ngam ipaspasika na mat, ay tinukan ka, lumamlami isen. DJ langan-langan, di same oray ti relationship tayo. Apay nga dakas jay, apay yan yung madlaw nga, no apay nga bumaaw ti relasyon, apay nga bumaaw di organisasyon, apay oray di agasawa. No maikat nga rod ni Kristo, kani Kristo nga rod ti ayan ti ayat, isuna nga rod ti ayan ti kinapakumbaba pa nang ipatag respeto, galad nga agapukin Kristo, na Diyosan dagitoy nga galad. Kano maikat day jay iso day jay, sumrag ti mangpalamiis. Hindi jay taon, agibakbakit, sakit tinakam, adanto tumang tangsit. Uray di agasawa, lumamlamiis apaya, dagi di galad nga addakin ni Kristo, masuksukatan ti sabali. Dagi di galad nga rumbang di pa nagasawa nga, di jay galad nga aggapo iti Diyos, masukatan ti sabali, iso nga lumamlamiis. Lumamlamiis. Ipangpangato tayo, di relasyon tayo kini Apo Diyos. Nagmayat di relasyon tayo kina po Diyos. Huwag Apo, ikarig, agserbi aking ka. Ti kamayatan nga relasyon kini Apo Diyos, kati ko nakngarudang ka, dajay, adda pa, pagpigadan ti biyag mo, dati aging gana nga taltalo ti angis mo, ko ipapati mo, di agkararag. Apo, agsingsing pataktan na Apo, basta isalakan naglagit. Walang nagpingot di kararag mo, nagbara di relasyon nyo. Intun limaing ka kani, agin inot manin nga lumunang. Dajay, kita hindi, uri di relasyon tayo kina po Diyos, manudaduma na bara. Intunukan, apaya nga lumamiis, masukatan nga rod dagi galad nga, rumbang para kini Apo Diyos, ti ayat kengkwana, ti respeto kengkwana, ti buteng kanyana nga DJ pa han nga buteng nga dati buteng nga agtaray ti buteng nga mapukaw mo ni Apo Dios intunukan lumamlamiis iso nga no DJ tao no haan nga nakapundar ni Apo Jesus ijay puso nalaka lumamiis makita la ti pakaupayan naglakad ita dahil nalaka mo upay haan nga naka naunod di pundasyon nga di relasyon na kinapo Dios tila makitkitam ka pakaupayan, nakarabrabaw pamati. Narabaw ang pundasyon kini Apo Diyos. No tila makitkitam ka dagiti pagkapsutan, narabaw a relasyon kini Apo Diyos. Haan nga bumara, hamo mapabara. Isugarod nga dalusam, kirasam, agsublikeng kuana. Kano dumamat, baliktaden tayo, no si kamot ti rason ti pakaupayan, no si kamot ti rason ti paglamlamiisan ti dadduma, ala kita antay mo basit sapay kumamot at adadagin no addaman dagiti maupay akahaang ko maasika ti rason nga lumamlamiis da ammom nga agkakapsot di pamatidan ammom nga narabaw di pundasyonan di wagas ti panagsasao panakilangan panakigwa ka, haampay lang nga makatulong nga mangpabara ti relasyon kin ni Apo Diyos kin relasyon ditong galmaysa. Sapay ko maatahan, matan ako mga datayon ti rason nga lumamiis jay langan-langan. At danto pe agasawa no daduma ka, babaan lati pa nagsasao mo jay ka aroba, wano katugangan, wano ka lumamiis di jay relasyon. Sapay kumaatahan, matakan mo kanya tayo. Nagrabaw nga ro di pondasyon, di jay pamatikin ayaten,
Sapay la si kamot tinang tulong nga ng palamiis, mangsibsibog ti mangbuybuyat ti, patpat siya, nasyak data pinanawa kaon. Nasyak data balsi kaon. Imbes nga panagkaykay sa imbes nga tinulong tapno sumaya at kasi kapay lang mga upay, alak haang kumamot trabaho mo tin ati kalaban data kadla ko majagasawa ko nak. No simreken daw na awan dagiti galad tad da sumrek sa bali galad. Trabaho mo ti kalaban da jayen Iso nga no si kamot ti rason ti pakaupayan ti dadduman ka ay ka agtrab sa bali mo ti agtrab-trabaho king kan Kita kakabsat dagiti adalan bumarbara jeri nada namin adda ni Apo Hesus. E di napabara jeri nada nagsublidan ammom ti nada ti limammiis timanaw dan e Jerusalem. Taamin nga mamatikin Kristo papatayen dan iso nga pimanaw dan naging inot. Napan ni Apo Hesus bimara manen dimarang manen di puso da nagsublida. Uray matay kami, kung nada da jayan, uray dosaan da kami, tamadosa da garod. Uray no mailan sa kamot iti cross, kabaulan min apaya, narinadan, napudpud no anagungar ni Apo Hesus. Napabahara di jeri nada, jigagar da, na gitarigagay da ki imunag manen ngagserbe. Kada dyan mati awis na kada tayo kakabsat, da dyan kung madumardarang akan kanayon, di relasyon tayo kini Apo Diyos. Dumardarang kumakanayon ti relasyon itong galmay sa awan ko mati aglamiis uray no kunatayo nga adda pa kaupayan tanaunag di pundasyon uray dagiti agasawa uray no adda basit pa kaupayan kabaulan da nga uramon ti bara ti ayan-ayat kabaulan da nga uramon iti dungo ti tunggal maysa uray di pa nagkakadwa tayo. Dagiti ko mababasit nga mangpalamiis makaupayan, uramon ko matibahara di jay panagkaykay sa tayo. Uramon ko matibahara di panagtitinulong kada panagsisinnaranay. Ngam no sir-sirken ti di jay, no sir-sirken ti kalaban. So di jay, lumamiis di jay relasyon, matay jay relasyon. Hala no dagiti adalan ka, napabara na tiri na dagiti na upay, na yun unag tayo mat di relasyon tayo kina Apo Hesus mabalin nga pabaraan naman uray siguro dahita kanser ita no sa din nga ayan ti kanser dita bagimon ka no nga tada pamatim kina Apo Hesus ka hanga masapul amalesiran na barbara ko di ayat na kanya tayo punasin na agraman sakit unasin na agraman problema pabarja bahara ko majayat na Apo Hesus ka agraman problema ka darangan na ka tunawon na dagita. Yung nagriga mga ramiden nagadungarot ti lumamiisan dapat daldalikap kada kayo ta naglamiis mo dati simbaan tayo imay kay nagyar kung sa kay agririri nga kadi mapangkay di sa bali atay problema pa kasi di dyan ko na tunawon na ko majibara iso nga mapantay kina Apo Hesus mabalin na nga tunawon da kita problema no adala relasyon tayo nga nasaya tunawon na da kita pakaupayan ikatin na dagita mamtay ko nakon na nagpokus kan iya pakaupayan na nalamiis nakapsot di pundasyon ni Apo Hesus iti puso tayo alakas la kumadagiti adalan nga napabara nagsublida nagmisyon si tuturig di puso da nga mangited ti bagidan nga agmisyon ipadoyak-yak tayo ti pamati mamatiak iti maymay sa Diyos ama aman nakabalin amin anam marswa iti langit ken daga ken kadagiti amin amakita ken di makita ken iti maymay sa nga Apo ani Jesucristo bugbugtong nga anak ti Diyos nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo Diyos sa nagtao diti Diyos silaw a nagtao diti silaw napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos naiyanak saan anaparswa Diyos sa kasmetlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapos sa dilangit, kat nangalay iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet ang ilansa iti krus, gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santon asurat.
imulis sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti Ama ken ti Anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti Iglesia maymaysa santa katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Gapo tinapasnek a pammati tayo iti pannakaisalakan tayo babaen ti panagungar ni Kristo. Pagkaykaysaan na tayo dagiti puso tayo amang idatag iti Apo kadagiti kararag tayo nga agpaay kadagiti kasapulan tayo iti daytoy abiyag. Ken tinamnama tayo nga agungar tayo tumet inton kamaudyanan nga aldaw umararaw tayo iti Apo ket kuna tayo Apo patgamkad dagiti dawat mi. Upat gamkan dagiti dawat. Para iti simbahan tayo, tapno'y trabaho na kuma ti panakaipaduyak-yak ni Kristo ang nagungar, ken kas Diyos iti sangalubungan, nagpaay ti amin a tao. Dawaten mi ken ka. Apo patgamkan dagiti dawat mi. Para kadagiti amin na gobyerno iti lubong, nang runa ti pagilyan tayo, tapno saan da kuma kabuteng ti agbyag, iti sidong ti kinapudno, nang runa ti panakaitrabaho, ti pagsayaatan ti amin. Dawaten mi ken ka. Apo patgamkan dagiti dawat. Para kadagiti mauawanan namnama, ken agrigrigat ti abiyag, tapno makatumpong da kuma kadagiti makipagrigna amang saranay kadakwada. Dawaten mi ken ka. Apo patgamkan dagiti dawat mi. Para kada tayo amin nga dadito ita, tapno mapabaro tayo akan kanayon ti panagbiag tayo iti Espiritu, ken dumegdeg ti pagayatan, ken kapya iti baet tayo. Dawaten mi ken ka. Apo patgamkan dagiti dawat mi. Para kadagiti kakabsat tayo pimusayen, ito'y abiyag, tapno may ranod da kumamet iti naglorya na panagungar ni Kristo. Dawaten mi ken ka. Apo patgamkan dagiti dawat mi. Agulimek tayon temet dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay met iraman nga idawdawatan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo patgamkad dagiti dawat mi man nakabalin nga Ama gapo ti ipapatay ti anak mo. Inikkan na kami itinamnama iti agnanayon abiyag. Ipaay mo kada kami babaan ti panagungar na amagunod mi dayta abiyag nga inkam kalkalikaguman unay gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Amin o Apo nga insagot mo namay ken rigat wen amin ko umay ko idatom ken ka Diyos ko kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy amisa pagyaman apoy awat minanumo adatong sapay kumatadda ka ikarian nga umawa
daram. Bunga ti bannog ken linget mi, idaton mit altar, anak nuan sudi. Amin aragsak ladingit mi, ikay samiken ka, o Diyos nga apo mi. Iti daytoy amisa pagyaman, apoy awat minanungo adaton, sapay kumatagda ka ikarian, nga umawat ibagi kendaram. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Tiya po atin na kumatikit ilaton kadagita imam. Ket may paaya pa kay didayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastame te pagimbagan tayo, kindi katagupan tinasantuan ng iglesia na. Awatem kad apo dagitoy daton di agragragsak nga iglesyam. Inted mo kada kami ti poon ti kasta unay a panagragrag-o, kasta kumapay nga itdem to kada kami ti panaglak-ammi kadagiti bunga ti agnanayon aragsak, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Kitag-ayo dagita puspuso yo. Andadan stag ay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigit rumbing. Podno na may ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo, ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam. Ngem nang runa unay iti dayti a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tababaan ni Kristo dagiti anak ti podno, maipas ngay da iti agnanayon abiyag. Ket mailukat ka dagiti mamati ti ruangan ti langit. Tababaan day di ipapatay na pinarmek na ti ipapatay mi. Ket babaan day di panagungar na insubli na tibiyag kada kami. Anansa ta agrag o ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Dios dagiti amin a parswa, ti langit ken daga nanuda, iti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay. Itinagang ti Apo, hosana iti kangatuan. Udno unay Apo, abiig ka a kinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagig iso may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag,
Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo dayto ya pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan. Inakaminsalatan, manubot isang lubungan. Inakaminsalatan, manubot isang lubungan. Iti ngarot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga magikadwa kamto kad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mikan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Umami ngagda sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumting kuma, ipagariam matungpal kuma, tinakem mo, ito'y daga, akas sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw ditoy ti kanen mi iti patinayong aldaw pakawanemet ti basul mi
Salakan nakam ketiti dakis. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Kakukwam dito ray, ti panakabalin kindayaw, daganayon na din tog sarday. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibahatik kada kayo, kapya ng aggapukan niyak ti tadko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit. Iti napakumbaba kinapnan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayan kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, itdem kada kam ti kapya, itdem kad ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, ang di may salaan nga sa umapaimbagton. Tumangadakin ka po, itibkas ko, tuy arararaw ko, itaasim kenayat mo, inakitali, tuy asog ko, tumangada ken ka po, kitibkas ko, tuy arararaw ko, itaasim kenayat mo, inakitali, tuy asog ko, ngaruto Diyos
Diyos sapuken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakad kibinin alain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno agtalay na edabukod mulaing. Ngaruto Diyos sapuken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakad kibinin alain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno agtalay na edabukod mulaing. Dagita imam ipatay mo, kawem sipnget tibiyag ko, tasikalaing tibagnos ko, nga agturong kinapudno. Dagita imam ipatay mo, ukawem sipnget ibiyag ko, tasikalaing tibagnos ko, nga agturong kinapudno. Naruto Diyos sapuken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakad kibinin alain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno agtalay na edabukod mulaing. Ngaruto Diyos sapuken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakad kibinin alain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno agtalay na edabukod mulaing. Siya sino malagip mo, marik nampay ka di amin nasugsugat ko, agasam ka di daw Diyos nga po, pasantuem kinakurapay ko, naruto Diyos sapuken ka, inak dawaten daytoy nadipen mo ala, inkakad kibinin alain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno agtalay na edabukod mulaing. Kumararag tayo. Apo kitain na kam kadatat taom, pinabaro na kamay babaen dagiti inggakat mo nga aramidem manipod iti agnanayon. Ipaay mo kumangarod tamaragpat mi tinagloryaan a panagungar to ti bagimi. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumar. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagiyaman tayo ti Diyos.
Agyamantay kinagragsaktay, ti amin na paraburna. Biyag nakitinten na, daraken amin na, sapay kumata intay amin, agkay kay sa tisidong na. Amangibunan nag iti